che ha ammazzato qualcuno. Fatta? A posto. Mi fai una foto? Grazie. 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 Possiamo, posso? Possiamo fare anche noi delle foto? Dai, vieni. Stefano. Dai, Irene. Chi è che fa le foto? Guarda, sì che le fa. Ah non. Prego. No vojo disturbare nesuno e gnanca fare mal a qualcuno. Un po' naturale. No, sì. Cerco de aumentar un po'. Complimenti. Ne ho fatta una. con Viva gli sposi. Ah, sì? È veramente? La vedi attraverso i tuoi occhi. 不要。 È un'altra cosa. Belli. Eh? Dai, lei sta vicino a questo. Piano, piano, piano. Piano. Non c'è. Piano. Fermo. Dalla linea. Guarda questa dietro. Grazie. Fammi dire. No, c'è l'ultima rosa, che è bellissima. Guarda che bello. Bello, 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 bello. Wow! Can I? Thank you. Yeah. Yeah. Speta, Sabina, ferma, speta. Ferma, vien qua, ferma lì. Oui, le côté. Era cagliare. Vero, eh? Guardate, fate una foto. E attraverso il vostro applauso potete determinare il passaggio o meno a questa selezione. Dovete guardarli bene, adesso io mi sposto così li guardate. Ma che se va a fare, no sa? Fa na foto de moglie, scusa. Moet er echt veur, daar veur gaan staan, schat. Of daar is 'n gat. Guarda che carini che sono. Ciao, ciao. Bah ouais, bah, enfin, on voit pas.